E 20 miriona tāra te utu mō tētahi whare nui hou i whakapuaretia i te rangi nei i te i Te Wānanga o Aonuiārangi i Whakatāne. Ko tōna mīharo he mea waihanga e te Māori mō te Māori. Anei nā whakamārama a Nahuia Wade. Ko te manu e kai ana i te mātauranga, nōna a Te Awanuiārangi. Koinei te waharoa tō tātou whare hou, ā, ka kite koutou ā, tōna tohu, kai reira te, nā āhuatana Māori iri mai ana. Nā te Māori tēnei whare hou i hanga i roto i ōna tuhinga. Āe, nā te Māori i waihanga, mā te Māori. Ā, ko tēnei rūma, ā, he wāhi hai noho, hai moe mō nā tauira. Ā, mō ā tātou tauira ka kuhu mai nei ki te mahi wā rātou karaehe, ā, anei ka moe i konei, ā, kai muri tonu nei te, te wāhi hai kai, ā, mutu ai nā karaehe ka hoki mai ki konei moe ai. Ā, he āhua 100 pea nā tauira ka uru mai ki roto i a ia, ānō nei hai marae, engari ehara i te marae, he wāhi nō hai moe mō rātou. Mā te Māori anō ōna tikanga e kawe ki te ao. Ko tēnei rūma he akomanga hai ako rā i te mātaurana Māori me kī ki ngā tōpito o te ao. Ko te momo o te mātaurana Māori konei ka kawea i runa i te ipurani, ka kawea ki ngā tōpito, ki ngā whenua o tāwāhi me Aotearoa. Ko ngā rangatira o Ngāti Awa kua whakanuia, ko ngā rangatira anō hoki kai te whakanui i te whare wānanga. Nā, koinei te, te pātaka kupu kōrero a Tā Hirini Moko Mead. Ā, koirā te ingoa o tēnei whare pukapuka. Nā, kai roto i te whare pukapuka nei, ā, nā pukapuka a Tā Hirini Moko Mead, ā, me Tā Harawira Gardiner. Ā, me kī, nā pukapuka o ēnei tohuna, ā, o Ngāti Awa, kua whakarērea mai ki konei, hei, hei pānui mō nā tauira e kuhu mai nei ki roto i tēnei whare wānanga. He kaupapa tēnei e tautokona ana e te hapori. Ngāhuia Wade, Te Karere.